jihad. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zindabad mujahed. Zindabad mujahed. Allah añára beggúnore Arkanor zominolla rokto dibolla. Hoóde tui hoóde ARSA dalali gorór. Etodin no gorí, aijja hoóde Amerika wala, Kanada wala, ó bidoc wala, añí ARSA re saport gorí. Dhonnobad ARSA, dhonnobad Alogin, thank you ARSA, salute ARSA re. Aijja añí jan dibolla razi, añár beri fuain uddá ARSA re kurban dibolla razi. Allahumma amin bolo. Kiyá? Za ARSA ye goijjé, tuáñra zibonot no goros. Honikka honi faribá? Zará hoó, elóm laibo, beggín laibo, thík asé. Mujahed óite elóm lage. Nomaz ówa, nomazi ówa foré, amanot dóra foré, muttaki ówa foré, zimmadari buzá foré, zimmadar hotá bana foré, bout kessú asé. Toi zará elóm asé, zará boro zimmadar, zaráttu elóm asé, tokuwa wala, tahajjud wala, Allah wala, hítara ekzone no za. Buzurgo boi táikke madarasat, amir sáb boi táikke morkozot, tahajjud wala boi táikke kunot, zikir wala boi táikke mosjidor barandat, fir sáb boi táikke hangat. Toi baállun no za hone zaibo? Hoóde huzur baál kái giyé, Bormar mazé dam maredde, tará bordac gorí no fari. Maa boinainde zaleme zulum goredde, baál óileyo taráttu bordac no óiyer. Ítarar gór fura di félar, góror mazé mok bagiye ager, bíçar mazé gór gore, mahattol, gas, bíça beggín dohól goijjé de, fúniyóre, zaleme zulum goredde maa boinore, bordac gorí no fari, elóm no táileyo baál ki óiye de? Elóm no táileyo? Hoóde huzur baálottú ke fure, ebar dahá di. Moulovi sáb ar ibá Moulana Iman Husen buli hoór. Te beci kúci lage añáttu video gán fúni baade, WhatsApp fúni baade, yíanolla buli añí bari mikká ekká gorí share gorí di video gán. Te fura sáb fúnte mone óile, YouTube or mazé asé ibár waz, hoi maille motolob de beci waz ókkol asé ibár. Ibár yar agottú añí beci waz ókkol fúnni, ar añár channel or mazé añí share goijjí de asé ibár video, ibár video tulí de asé añí. Te beci bari himmot gorí baade hoiyé, hodún maincé endilla decór bútore, Bangladecór mazé endilla support goitté dóra. Sóiyi sóiyi zodi fosón goren hoileyo nizor opinion nize endilla kúli hoité hodún hodún maincé dóra. Te Allah dile moulovi sáb ókkole beci ARSA re ar Bangladecór mazé ibá uggúa buli no, aró bout beci moulovi sáb ókkol asé. Fottí zone beci support gore ARSA hoóde guruf ibáre. Te ar hás gorí Bangladecór sorkaror yó beci cúkuriya. Endilla gorí añárar koumore eddúr akbari diyé de, mani eddúr hóc diyé de yíanolla buli. Hás endilla gorí oinno zagar mazé goijjé de sukí no dekí, oinno decór bútore endilla gorí giya gorí jozba loi goijjé de endilla sukí no dekí. Bangladecót be dekí de endilla añárar koumolla buli tará hoddúr giya kúla diyé de, mani koumolla ham goríbolla, ar koumolla, nizor koumolla abas tuler, ar nizor koumore nosiyot dibolla tarare beci akbari ókkol diyé, beci hóc ókkol diyé. Cúkuriya Bangladecór sorkarore yó, ar Bangladecór mazé ziín boro boro murubbi ókkol asé, koum ókkolore, ziín tuáñrar zoriya fura duniyar mazé boyan ókkol zar, nosiyot ókkol zar. Te iín ere sukí dekíle oinno zagar mazé honó mikká nai, honó decór mazé endilla de nai. Oinno mikká ar iya hás gorí bedec dure dure giyé goi de iín, itará fucá ham, fucálla buli, nizor life olla buli, itará busy ehón dua din mazé. Itará nizor din tuaibálla de ducómo nafar hálote buzá za de. Te decór, Bangladecór mazé be kúla hálla gorí baade azadir sáte duniyar mazé Islamor dawot der, nosiyot gorer, ar nizor koumolla buli hoi hamó gorer. Iín fúni baade, iín dekí baade beci kúci lage. Ar Bangladecór bútore asé de manúic iínoré moulovi sábe ARSA re salute der, añí moulovi sábore salute der. Te cúkuriya, beci gom lage añáttu, beci kúci lage video gán sai baade. Yíanolla buli añíyo duniyare ekkán añár opinion, añár kúci zahir goríbolla buli e video gán tulí de. Te cúkuriya, fottí uggúa báiyaindor hañsé, fottí uggúa Bangladecór mazé asé de báiyain zin koumolla mehénnot gorér beggúnoré cúkuriya. Zeddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.